kunamizana kuti anthu ukutu akuti mwakuti nkona ndi matuluka kumana ndi anthu kuti tiziona zenizeni zimene zikuchitika background. Dr. Usi anatsindikanso kuti pakufunika chilungamo popereka thandizo poti ati njala komanso umphawi suona chipani, chipembedzo komanso mtundu wa munthu. Apa iwo athokoza gulu la angonili powafikira kuti athe kuthandiza anthu osowawa. Ndapeza kuti mkauza anthu talembani mayina oti alandire chithandizo. Ambiri olemba aja amalemba abale awo, amalemba chipani chawo, amalemba azinzawo, ovutika enieni samalemba. Nkona ine ndimangoti musandiuze kopita. Ndikamuona munthu ndimadziwa kuti uya kuvutika, nyumba iyi ndiovutika, chifukwa kumakhala kunamizana. Bwana anthu ndi ovutika ali abale yake. Gulu la angonili limasamala achikulire 42, ana amasiye 38, komanso anthu odwala nthenda zosiyanasiyana. Pakadali pano wapampando wa gululi Amalisero Mbewe athokoza Dr. Usi povomera ndi kukhala ndi chidwi chofikira anthuwa ndi thandizo losiyanasiyana lomwe apereka. Pa ulendowu Dr. Usi anathandizanso ochita malonda m'madera awiriwa powagula katundu osiyanasiyana yemwe anamuperekanso kwa osowa. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Anthu ndi mabungwe amene amaona nkhani zosamalira anthu apempha aphungu a nyumba ya malamulo kuti aonetsetse kuti ayika ndalama zokwanira ku ntchito zosamalira anthu mdongosolo la zachuma la 2025 mpaka 2026. Iwo alankhula izi ku Lilongwe pa zokambirana zimene anazikonza pofuna kukambirana za dongosolo la zachumali. Nthumwi ku zokambiranazi zati ana apindula ndi ntchito zosamalira anthu komanso zoteteza ufulu wawo ngati ndalama zokwanira zitayikidwa. Kuchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula ali ndi nkhani yonse. Pamene aphungu a nyumba ya malamulo akukambirana za dongosolo la zachuma la mchaka cha 2025-2026 m'magulumagulu, bungwe la UNICEF komanso a National Planning Commission ndi enanso otero anakonza zokambirana ndi aphungu a nyumba ya malamulo kuti akambirane zakufunikira koyika ndalama zambiri ku ntchito zosamalira anthu. Ntchito zoterezi ndi monga za maphunziro, za umoyo, zopereka madzi abwino ndi zina zotero. Pa zokambiranazi zinaoneka kuti nthawi zina ndalama zimene zimaperekedwa ku ntchito zosamalira anthu zimakhala zochepa poyerekeza ndi milingo imene mayiko apa dziko lapansi anakhazikitsa. Mkulu wa bungwe la National Planning Commission a Thomas Munthali anati kofunika kuti padzikhala kuona mbali zonse ziwiri popereka ndalama ku ntchito zosamalira anthu komanso ku ntchito za malonda, chifukwa ngakhale ntchito zosamalira anthu zili zofunikira zilibe kuthekera kodzipezera ndalama pa zokha. Nkhani zosamalira anthu mwachisanzo tikamayang'ana za umoyo, za maphunziro, madzi ndi zina zotero zofunikira kwambiri. Inu mukudziwa kuti moyo tili panopa ndi chifukwa choti tinapanga maphunziro, ngakhale inu kupanga za ukulakhanya chifukwa tinapanga maphunziro, muliso mabwera kuona chifukwa kuti thanzi lanu ndi labwino. Komano ngakhale izi zili chonchi kuti madera amene wangofunikira zetu zimatengera kuti kodi tipitirire kukwanirisa zimene zozo ndalama zokwanirisa tizitinga kuti. Ndi kumano ndonena kuti ngati dziko tikhale pansi kukambirana kuti zinthu za umoyo zofunikira. Kodi tikuzipasa ndalama zokwanira, ngati sitikuzipasa ndalama zokwanira chifukwa chani? Kazembe wa bungwe la European Union kuno ku Malawi Arune Skineba anati ntchito zosamalira anthu ndiye nsanamira ya dziko lina lililonse, kamba kakuti ngakhale kuti ntchito za malonda zichite bwino, chiyambi chake ndiye kuti zimafuna anthu amene adasamaliridwa bwino. Mmawu ake wapampando wa bungwe la NGO Coalition on Child Rights a Desmond Muhango anati zokambiranazi anazikonza pofuna kuti akambirane ndi aphungu kuti aonetsetse kuti mdongosolo la zachuma limene likubwerali mukhale ndalama zokwanira zogwira ntchito zosamalira ana mdziko muno. Tuyang'anira kwambiri kuti ma MP athu akhala atamva malingaliro athu kuti budget yawana ndiyo kwanira pati kapena ndiyo perewera pati kuti akabwerera kuyamba kukambirana ku parliament akhuza kuganiziramo kuti aonjezere mumene muli moyenerera kutero. Tikufuna kuti tigwire ntchito imeneyi kuchokera pano kupita chitsogolo tikhale tikulankhulanabe ndi ma MP amene wawo tizinkabe nawaunikira. Mmawu ake wachiwiri wina kwa sipika wa nyumba ya malamulo a Aisha Adams anati aphungu a nyumba ya malamulo atengerapo mwayi pa zokambiranazi ndipo akayamba kukambirana za dongosolo la zachuma akasintha pamene pali poyenera kutero, ngatinso kuli kofunikira kwambiri kuyika ndalama ku ntchito zosamalira anthu.
anthu amene wawa mmene momwe akufuna awawunikire aphungu athu a nyumba ya malamulo mavoti amene kapena nene kuti nthambi zaboma zimene zili zofunikira kwambiri makamaka ndi ndalama zimene azipasa zoti agwirire ntchito mchaka chimenechi. Zimene zozo zithandiza aphungu aja kuimvetsa kwambiri bajeti ita kuti akapita mu nyumba ya malamulo akathe kupempha kusintha pofunika kusintha. Ndi aphungu a nyumba ya malamulo akumana kuyambira sabata yamawa kuti ayambe kukambirana za dongosolo la zachuma la 2025 mpaka na 2026. Patrick Dambula, MPC, Lilongwe. Nthambi yoona za nyengo ya MET yati namondwe wa Jude mutu wake wachoka mdziko muno kulowera mdziko la Mozambique, zomwe zachititsa kuti mvula yomwe ikugwa panopa isiya m'maola akudzawa. Pakali pano unduna wa zamaphunziro wati sukulu zonse zomwe anayamba azitseka chifukwa cha namondwe wa Jude azitsekula mawa lachinayi. Mneneri wa unduna wa zamaphunziro Mphatso Nkonera wati unduna wachita izi kamba kuti namondwe tsopano wadutsa mdziko muno. Ndipo nthambi yoona zangozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yati kafukufuku ali mkati kuyang'ana anthu atatu omwe akusowa bwato lawo lomwe anakwera litamira mu mtsinje wa Ruwo ku Nsanje. Mneneri wa nthambi Chipilio Khamula wati anthuwo amachokera mbali ya Mozambique kupita ku Nsanje. Izi ndi malinga ndi repoti lomwe bungweli latulutsa lokhudza namondwe wa Jude. Achipilio Khamula ati ndi mneneri wa nthambi ndipo akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Charles Pensulo. Talandira malipoti atsopano makamaka osonyeza mmene namondwe Jude wakhudzira makonsolo osiyanasiyana. Ku Nsanje anthu atatu akusowa pomwe boti lomwe anakwera linatembenuzika pomwe amayenda pa mtsinje wa Ruwo kuchokera dera lina la dziko la Mozambique lomwe lili moyandikana ndi boma la Nsanje. Padakali panopa anthu othandiza opulumutsa anzawo omwe tinatumiza pakatipa ali pakalekiliki kusakasaka anthuwa. Palinso malipoti oti nyumba zina zamizika ndi madzi chifukwa chakusefukira kwa mtsinje wa Nyamadzere, ndipo konsolo ikupanga kauniuni kuti ipeze kuti ndi anthu angati amene akhudzidwa. Kumangochi anthu 1421 ochokera kwa Techowe komanso Sabutiye moto akusowa pokhala, nyumba zawo zinawonongeka ndi kusefukira kwa madzi, ndipo konsolo yakhazikitsa makampu okwanira 4 komwe anthu akusungidwa. Kumwanza ana awiri amuna, wina wa zaka 8 wina wa zaka 5 avulala modetsa nkhawa makoma nyumba atawagwera. Padakali panopa wa zaka 5 yu ali ku chipatala chachikulu cha Queens chifukwa wavulala kwambiri mmutu, pamene zake wa zaka 8 ali pa chipatala cha paboma Kumwanza. Kuneno konsolo yati boma lakhala lopanda magetsi kwa masiku atatu otsatizana chifukwa mapola magetsi agwa makamaka ndi mvula yamphamvu komanso mphepo yamkuntho. Misewuso nayo sikuyendeka bwino lomwe, komanso kuti anthu 410 akhudzidwa kwati dambe komanso uchekucheku. Kuphalombe madzi asefukira kwati nkhumba, ndipo search and rescue team yomwe tinayitumiza ili kumeneko kuthandiza kupulumutsa anthu omwe ali pa chiopsezo chokokoloka. Anthu oposa 102 akhudzidwanso kwati chiwalo, ndipo mabridge awiri akokoloka pa mtsinje uja wa Ruwo. Kutcholo anthu 849 akhudzidwa kwati Vumbwe komanso Nsabwe, ndipo kuchikwawa nyumba zitatu zagwa, komanso mu mzinda wa Zomba anthu 86 akhudzidwa. Kupatula anthu 774 akhudzidwa kumulanje makamaka kwati Nkanda, kulinso malipoti oti anthu enanso akhudzidwa kwati Njema komanso Sunganizero, ndipo kauniuni ali mkati. Ndeti kaphatikiza anthu oposa 3600 ochokera makonsolo 8 omwe ndi Mulanje, Chikwawa, Tcholo, Zomba City, Phalombe, Neno, Mwanza komanso Mangochi ndomwe akhudzidwa panakali panopa. Konsolo ya boma la Mangochi yati mabanja okwana 339 ndi omwe akhudzidwa ndi mvula yowirikiza komanso mphepo yamphamvu yomwe inadza chifukwa cha namondwe wa Jude. Konsolo yati malipoti omwe yalandira kuchokera ku makomiti ammadera ona zangozi zogwa mwadzidzidzi akusonyeza kuti ambiri mwa mabanja omwe akhudzidwawa ndi ammadera ozungulira mfumu yaikulu Chilowe. Owen Mavula
anayendera ena mwa malo omwe akhudzidwawa ndipo andi zambiri mu ripoti ili. Mvula yowirikiza komanso ya mphepo yomwe yavumba chifukwa cha namondwe Jude m'boma la Mangochi yasokoneza umoyo pakati pa anthu ena am'madera omwe akhudzidwa ndi namondweyu. Mwazina mvulayi yomwe yachititsa kuti madzi asefukire m'madera ena omwe akupezeka m'mudzi mwa mfumu yayikulu Chowe yaononga nyumba, mbewu komanso ziweto za anthu, ndipo pakadali pano ena mwa anthuwa akusowa mtengo wogwira. Mdera la mfumu Kalanje, mfumu yayikulu Chowe, anthu ochuluka anathawa mnyumba zawo lachiwiri madzulo chifukwa cha madzi osefukira omwe aononga katundu, momwe akufotokozerera mmodzi mwa omwe akhudzidwa ndi ngoziyi, Alaika Bakali. Nangoona madzi aja asefukira ambiri ndi anthu kuyamba kunyamuka. Koma katundu na amene onongeka monga ufawo, sovala, mablanketi ena apita ndi upa omwe. Enanso okhudzidwa ndi amakuwera mbwana omwe afotokozera MBC kuti ataya katundu ochuluka kuphatikizapo chakudya ndipo akusowa mtengo wogwira. Zimaziwa ndi kuti anangotipeza mosizizi sulolo kupezeka kuti nanga zine malingana mazi akafuna kuti afike amafika osakosekera. Teba nangoona bazi mfula ije chakumasuloko ndiye kudapezeka kuti kwabwera mazi ambiri mpaka na kusepukira buliji, sepukira nsewu ndiye kupezeka kuti kosa tinali mmazi. Ndiye kutela kuti pamalo pano wena sovala wena sapita, wena nkuku zimene sapita. Kupatula kuononga katundu wa anthu, ziweto ndi mbewu, madzi osefukira omwe adza chifukwa cha namondweyu asokoneza ntchito za mayendedwe m'madera ena poononga maulalo omwe anthu amagwiritsa ntchito maka mu msewu wa Malindi Makanjira. Ajawadu Yusuf ndi mmodzi mwa anthu omwe amachita business yakabaza wa njinga ya moto mderali. Tikatenga customer kubwera no malo ngati awa ndi kuti timamusisa. Ndi timapeza anyamata amene amanyamula njinga nkuyolosa pasidya. Kena akoso customer wathuyo nkumolosa pasidya. Kena akoso ifaini wathu nkutolosa pasidya nkumapitiza ulendo. Chimodzimodzi pobwera customer jama ena kuti asike anyamata amuolose. Nde amuchaja njinga amachaja 2000 payoka. Nde kuti customer ayo papandede kwacha kumbeleka mpaka na pakadali pano chiwerengero cha omwe avulala sichinadziwike, koma ofalitsa nkhani ku konsolo ya boma la Mangochi a Bishop Witmos ati mawanja omwe akhudzidwa ndi ngoziyi asamukira m'misasa inayi yomwe ayikhazikitsa mdera la mfumu yayikulu Chowe. Owen Mavula, MBC Mangochi. Nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku MBC, tiyeni tunenso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wati boma lipitirira kupeza uthenga wa momwe zinthu zilili mdziko muno kuchokera kwa anthu eni ake. Nthambi yoona za nyengo ya meti yati namondwe wa Jude wadutsa mdziko muno omwe unduna wa zamaphunziro walengeza zakuyambanso kwa maphunziro kuyambira mawa. Anthu osiyanasiyana akuonetsa kukhumudwa kwawo ndi imfa ya yemwe anali mkonzi wa mapulogalamu ku Malawi Broadcasting Corporation, Chikondi Phikiso. Kusomola, chimfine, kupeteka kummelo, kutsekeka mphuno, kupeteka pantima, kusasa mawu ndi zina. Tetsani mavuto amenewa mwachangu pongobulumunya mankhwala a Conjex. Conjex cough tablet ndi mankhwala achifuwa omwe anthu ambiri akhala akuadalira kwa zaka zochuluka. Conjex cough tablet okhala ndi peppermint, menthol, eucalyptus, glycyrrhiza glabra ndi zina samachedwa kusungunuka mkamwa ndipo nthawi pang'ono kummero kumasalala, mphuno kutsekuka, kumtima kuti biya. Chonde gwiritsani ntchito Conjex potsatira muyezo ovomerezeka nthawi zonse. Mukatha sabata ziwiri mukukosomolabe kaonaneni ndi adokotala. Akupezeka nsitolo zambiri mdziko muno kuchokera ku Mwai Pharma. Conjex, your trusted cough medicine for generations. Kulani imani chilani.
takulandaninso mu nkhani zathu. Bwalo la milandu la Lilongwe Magistrate layimitsa chigamulo kwa masiku 30 kuti mneneri Shepard Bushiri ndi akazi ake Mary akakhale ku ndende pa milandu ina yomwe anapalamula mdziko la South Africa. Yemwe amamva mlandu Jaji Madalitso Chimwaza wati anapeza kuti Abushiri ali ndi mlandu okhudza kuzembetsa ndalama ogwiririra ndi kuba mmene anali mdziko la South Africa. Koma chigamulochi atapereka, lawyer oyimira Abushiri anatisa kukhutitsidwa ndi zomwe bwalolo lanena ndipo akamang'ala ku bwalo likulu kuti akaunikenso chigamulocho. Imene aperekera chigamulo chichachi ifeyo osakhutitsidwa ndi chigamulo chimene chaperekedwacho ndiye tauza khoti kuti tifuna tipange apilo. Sikapange apilo pano pachikwa sitinalandire ruling ya court koma kati pasa ndiyo tikakhala pansi kuchiwerenga bwinobwino kuti tikapeze fundo zathu zimene tikapangira apilo. Ndiye after that napanga so rise kupempha court kuti minute takuzirani kuti ufuna tipange apilo. Tuloleni kuti chigamulo chanu chisagwire kaye ntchito mpaka high court akaunikireso ngati zimene mwagamulazi mmene zina yakukhalira. Ndifo sangala kuti court inagwizana nafe kuti pachifukwa chimene chocho ayimisa kaye chigamulo chawo sichigwira ntchito kwa masiku 30 kuti tikapange apilo ku high court. Chifukwa iwo panopa kesi iyi yathana nayo ina ukagamulidwa ndi high court even nkhani ya belo. Belo mukai muipanga liti. Noti ndi nthawi mmene anena court atipasa 30 days ndio tibwereraso akatipasa judgment yo tena ukayunikira koma maybe within the next 7 days tikatapanga kale apply for bail ku high court. Lawyer oyimira boma adziko ndi anthu Malunda anena mkhotiri kuti kupereka mwayi wa apilo kwa mneneri Bushiri kungochedwetsa ndondomeko zoti Abushiri akayankhe mlandu mdziko la South Africa. Ngakhale MBC inayesetsa kuti iyankhule ndi Amalunda koma sizinatheke. Bungwe la Malawi Confederation of Chambers of Commerce and Industry MCCCI lakhazikitsa makina apa internet otchedwa MCCCI single digit portal komwe nduna ya zamalonda ndi mafakitale avitumbiko mumba yalangiza a MCCCI kuti aonetsetse kuti akutukula ochita malonda ang'onoang'ono. Mwazina makinawa azithandiza mamembala a bungweli kugulitsa komanso Amalawi ndi anthu akunja kugula katundu kudzera pa internet, kuthandiza mamembala a bungweli kulembetsa umembala, kulembetsa misonkhano ya MCCCI komanso kulandira zikalata za malonda. Justin Nkwewu ali zambiri. Ndunayi inati anthu ochita malonda ang'onoang'ono ndi ofunikira kwambiri ku chuma cha dziko lino. Iyo inaonjezera kuti kotero kuwasiya anthu oterowa kukutanthauza kuti dziko lino silikupeza phindu lina lomwe limayenera kupezeka. Kotero ndunayi inapempha MCCCI kuti ionetsetse kuti anthu ochita malonda ang'onoang'ono akukwanisa ndipo akulimbikira kugwiritsa ntchito njira zamakono monga makina a internet. Tuwapempha satona kuti afunefune maisemi mabizimbo nali kupalombe kopanga nzobino kwambiri majuisa bino kwambiri wine bino kwambiri kukaronga uko kunjinji kumpemba kopanga powdered milk tuwafikira tu maisemi semena jama cooperative manager ona kuti nawonso tuwaphunzise kuti no chintu chachidziwe azita kupeza malonda nawonso ndiye preparation kwa MCCI. Mtsogoleri wa bungwe la MCCCI Awaizire Phiri anati pempholi lamveka ndipo anaonjezera kuti alikale ndi njira zosiyanasiyana zomwe zimathandiza anthu ochita malonda ang'onoang'ono. Iwo anati mwachisanzo posachedwapa anali ndi chionetsero cha zamalonda komwe kunali anthu ochita malonda ang'onoang'ono okhaokha. Poyankhulapo pa njira ya pamakina a intaneti yomwe yakhazikisidwa, Aphiri anati njirayi ndiyodalirika komanso yotetezeka kotero Amalawi ndi anthu ochita malonda ayigwiritse ntchito. System ngati iyi mutaonena kuti mwina patokhaina ake anayeserapo mwina sizinaende. Anthawi zambiri makhaso chitetezo chimene kuti anthu amayamba kuopa kuti nditati kuti ndayika zinthu zanga apapa olo ndakagula ukuku sapezeka kuti winake wandibera. Ndefe system yathu tayika zinthu zingapo tayika zina timati encryption kuti zinthu zingabwera apo wina wake asabweremo kusinthira zinthu zako. Tayikaso kupanga integrate ndi NRB ku national registration. Ndeni mukamabwera apo ndiye kuti ma details anu otipanga verify ndi NRB kumaona kuti ndinido munthu mulide ndi business imeneyo tapangaso integrate ndi MRS. Zamisonkho zonso ndiye kuti even mbali ya boma izitoleraso mosavutikiraso. Kukhazikitsa kwa njirayi kwatheka ndi thandizo lochokera ku bungwe la Trademark Africa.
mmodzi mwa akuluakulu ku Trademark Africa a Jovin Mwemezi ati makinawa ndi othandiza kwambiri ndipo amalawi agwiritse ntchito. Justin Mkweu, MBC Blantyre. Ndipo mukhanina yomwe yangotipeza kumene ikuti mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera mawa akayendera ntchito yomanga malo a chinyamata a Mzuzu Youth Center mu mzinda wa Mzuzu kuyambira nthawi ya 8 koloko mawa. Malinga ndi chikalata chomwe chasayinidwa ndi mlembi wamkulu wa ofesi ya President Mai Colin Zamba akuti mwambowu ukayamba chakummawa nthawi ya 8:30. Ndipo munkhani za masewero a Patrice Motsepe awasankha ngati mtsogoleri wa bungwe loyendetsa mpira la Confederation of African Football CAF opanda kupikisana naye pamasankho pa msonkhano wa bungweli mu mzinda wa Cairo mdziko la Egypt. Msonkhanowu wasankhanso mamembala a bungweli asanu omwe tsopano ali limodzi ndi mtsogoleri wakale wa bungwe loyendetsa mpira mdziko muno awotanya milandu manda. Praise Majawa walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Norbert Jameson. Ochita malonda wa dziko la South Africa ayu anasankhidwa koyamba pa udindowu mchaka cha 2021. Katswiri wakale wa timu ya Barcelona yemwe pakadali pano ni mtsogoleri wa bungwe loyendetsa mpira mdziko la Cameroon Samuel Eto'o, Kurt Okraku wa Ghana, Mustafa Raji wa Liberia, Wallace Karia wa dziko la Tanzania ndi Wadi Jare ochokera dziko la Tunisia asankhidwa opanda kupikisana nawo ngati mamembala a komiti ya bungweli. Bungwe la FAM linayimiridwa ndi mtsogoleri wake Fleetwood Haiya, membala wa komiti ya bungweli Felista Dosi komanso mlembi wa bungweli Alfred Gunda. Mtsogoleri wa bungwe loyendetsa mpira pa dziko lonse lapansi la FIFA Gianni Infantino anali nawonso pa msonkhanowu. Mtsogoleri wa bungwe loyendetsa mpira mdziko la Zambia Andrew Kamanga wagonja pa chisankho choyimira bungwe la CAF ku FIFA. Omwe asankhidwa ndi Fouz Lekja, Ahmed Yaya, Kanizat Ibrahim, Suleiman Waberi, Hamidu Jibrila ndi Hani Aborida. Munkhani yachisoni anthu osiyanasiyana akuonetsa kukhumudwa kwawo ndi imfa ya yemwe anali mkonzi wa mapulogalamu kuno ku MBC Chikondi Phikiso yemwe wamwalira mmawa wa lero lachitatu pa chipatala chachikulu cha Mzuzu komwe anagonekedwa masiku angapo apitawo. Zambiri mu ripoti la mtolankhani wathu Musase Cheyo. Chikondi Phikiso yemwe analowa ntchito ku Malawi Broadcasting Corporation MBC mchaka cha 1994 wakhala ali mkonzi wa mapulogalamu osiyanasiyana ku wailesi zonse za kampaniyi kuphatikizapo MBC Radio 1 ndi MBC TV. Chikondi anakwera udindo kufika pa mkonzi wa mkulu. Imodzi mwa mapulogalamu omwe amakonza ndi kuulutsa ndi Pamlambe. Boma ndikhumbo lake lonena kuti ana adzilandira chitetezo chokwanira, ndipo ichi chifukwa chake boma lililonse lili ndi ndondomeko. Mkulu wa MBC kumpoto Apita Makawa akuti kampaniyi yataya munthu wolimbikira ntchito. Anali producer watu wa mapulogalamu osiyanasiyana, mapulogalamu ambirimbiri amene amapanga Chikondi, member of staff amene anali wolimbikira ntchito kwambiri ndipo timamudalira kwambiri. Nzovuta kuzivomereza ndi mmene zakhaliramu komabe poti kunayikika kuti anthu tizafa ndithu, so mwa chifukwa chimenecho tivomereza chikonzero cha chifuniro cha Mulungu kuti walola kuti izi zichitike, ndipo ifenso mbali yathu tikulira kuti tataya mzathu komanso munthu ogwira naye ntchito amene timagwirana dzanja paliponse pamene ntchito yakula timagwirana kuti ntchito yende bwino. Wachiwiri kwa mlembi wa bungwe la amayi olemba nkhani la Association for Women in Media Awome Towera Katswiri akuti bungweli ndilokhudzidwa ndi imfayi. Chikondi wakhala memba wa Awome kwa zaka zambiri, ndipo kuchoka ku Blantyre kubwera kumpoto kuno tinafira kuti pabwera munthu amene amatithandiza mzinthu zosiyanasiyana, mapulogalamu amene timakhala nawo amatenga nawo mbali, ndi kutisiya kumene watisiya Chikondi ndizoti tifira ndithu pakhala mpata omwe wausiya iyeyo omwe tidzakhale tikumvabe mzaka zikubwerazi. Chikondi Phikiso yemwe anabadwa pa 11 August 1973
wamwalira pa 12 March 2025 ndipo akuyembekezeka kuyikidwa m'manda pa 14 Marichi 2025 ku area 18 ku Lilongwe. Mzimu wawo uwutse mu mtendere. Musasecheyo, MBC Mzuzu. Tukubwereranso ku nkhani yathu yomwe itati nthambi yoona za nyengo ya Met yati namondwe wa Jude mutu wake wachoka mdziko muno ndi kulowera mdziko la Mozambique, zomwe zachititsa kuti mvula yomwe ikugwa panopa isiye m'maola akudzawa. Namondwe center yake tsopano ili ku Mozambique ndipo ikuyembekezeka somwena kumakalowa mu Indian Ocean makamaka Mozambique Channel. Komabe pakuti ndi center cloud band yake ikadatsalirabe ku Malawi kuno, chifukwa chake tikuyembekezerabe mvula kupitirira lero mwinaso fika mawa, koma kenako tiyembekezere kuti basi mvula ichepa kwambiri kumwera kuno. Apo ndiye pamtsiriziro pa nkhani zathu. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Simin Boys komanso nzangayo Linne Mponda. Usiku wabwino. Military leader to face 3 rivals in April's presidential election, but 19 candidates are barred from standing. And also coming up in the program, Zimbabwe at a political